Организованным Тото Касса, потому что я знаю, что я здесь получу пользу. Много лет я работаю руководителем, и всегда я получал огромную пользу от сотрудничества с Тото Касса. В чем тут вопрос? Вопрос в том, что я даже себе уже и не представляю, как можно найти хороших работников без Тото Касса, потому что у них огромный банк данных, к ним стекаются все данные, и всегда к ним можно прийти и найти необходимого работника. Hea meel on selle üle, et täna on meil töökohti pakkuda rohkem kui eelmisel aastal. Ja hea meel on ka selle üle, et töökohtade struktuur muutub. Et kui me aasta tagasi pakkusime kõige enam oskustööliste ja tööliste ametikohti, siis täna meil on ka juhtide ja spetsialistide ametikohad pakkuda. Nii et see teeb kindlasti rõõmu. Meil on Swedbankina tänasin igal juhul väga hea meel olla. Me saime siin väga palju erinevaid kandidaate ja me loodame, et nad ka kindlasti kandideerivad meile. Kui rääkida üldiselt, et kuidas me rahule jäime selle messiga, siis mul on nagu hea meel selle üle, et me täna ikkagi töötukassa pakub inimestele erinevaid võimalusi arendada enda oskusi. Ja kui näiteks need inimesed, kes täna tulid ja ütlesid, et jah, kahjuks eesti keel ei ole veel nii heal tasemel, et siis meil on siin erinevad võimalused koolitusele minna ja need on tasuta need koolitused. Et ma arvan, et see on igati korda läinud päev. Et kui inimene ise tahab ellu muutusi sisse tuua, siis meie Eestina toetab neid inimesi kindlasti väga palju. Kiitvalt võib öelda seda, et siis Töötukassa, kes on selle nii-öelda suur patroon, on väga korralikult oma töödega hakkama saanud, nii siin Jõhvis kui ka siis mujal üle Eesti. Väga hoolsalt, väga naeratavalt võetakse vastu siis nii-öelda neid ettevõtteid, kes on siin tulnud oma siis töökohti ja oma tooteid tutvustama. Nii et edu ja edu Töötukassale edaspiiseks. Sometimes.